burung nyanyikanlah. Terus ada lagi burung kakak tua. Ada pokoknya macam-macam. Lagu burung tuh nggak kehitung sampai burungnya sendiri nggak bisa nyanyi. Nah ini ada tukang burung nih. Kira-kira kalau burungnya dimainin, maksudnya gimana ya? Dagangannya burungnya, bukan burung tukangnya ya. Nih, lihat nih, bagaimana ekspresinya, ekspresi si burungnya. Ini si burungnya, si tukang burungnya. Nah, lihat nih. Mas, Nah gitu dong. Kalau mau belanja manggil. berapa? Oh ini? 35 ya? Nah ini nih coba deh. Gua kasih duit 2 juta masih nawar burung yang murah aja. 35 nggak jadi lu. Gak apa-apa. Mau buat apa? Makanan. Berapa? 5.000 ya? Berapa? Beli 5 deh. Kan korupsi sudah merajalela. Iya. Di komeng aja begini nih. Dia nawar burungnya 5.000. Beli berapa? Beli 5 aja dah. Ya. 5. Bayar. Kasih duitnya. Gini. Nih. Itu udah 5 deh. Bentar dulu. Enggak pegang dulu tuh. Oh ya. Kaburnya. Tuh kan? Udah kabur. Baik. Abangnya bingung. Burungnya dilepas-lepasin. Kok dikaburin? Kok dilepasin bang? Abang yang ngomong salah. Hitung dulu deh. Hitung dulu. Ya. Udah. Aduh, macem-macem aja si gondrong. Beli burung pakai dilepas. Bukan gondrong nggak ada rambutnya. Macem-macem aja kan, aneh-aneh aja kan. Ya itu, cuma ada di Komeng Eng Ing Eng. Pokoknya saksikan terus. Nanti akan ada lagi yang lebih aneh, lebih, pokoknya banyak lebihnya deh. Silakan, lebihnya ambil. Komeng Eng Ing Eng. Berapa ngecilin tangan? Ini motong. Iya, motong. Jadi 20.000, Bang. 20.000. 20.000.